Helo, Megan dyn nhw i, a dyn astudio fferylliaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Dwi ar y medwarad flwyddyn, sef y flwyddyn olaf. Dwi rili wedi mwynhau yn amser yma, ond dwi yn edrych ymlaen i orffen a dechrau yn y byd gwaith. Felly, sy'n nes i gyrraedd y pwynt yma? Yn yr ysgol, gwyddoniaeth y mathemateg oedd yn hoff mynciau, lle nes i gwneud rhywbeth fysa yn gallu defnyddio'r sgiliau yma. Mae mam yn ffitwraig, lle'n gweithio yn y byd iechyd, a dwi'n cofio hi'n dod adre'r gwaith bob dydd efo straeon gwahanol a diddorol. Felly, o'n i'n sylwi bod y math yma o waith yn rhywle lle sy'n ni'n gallu cael ymlaen i ddysgu bob dydd a gweld pethau diddorol a newydd. Felly, trwy yng nghyfnod yn yr ysgol uwchradd, o'n i'n gwybod bod fi eisiau gwneud rhywbeth yn y maes iechyd, ond ddim yn siŵr yn union be. Felly, pan ddeth yn amser i wneud ceisiadau i brifysgolion, nes i feddwl yn galed iawn am peth, os o'n i eisiau mynd i'r brifysgol neu ddim, a pa gwrs fyswn i eisiau astudio. Nes i fynd ar brofiad gwaith i'r ysbyty lleol, a oedd hwnna'n gret achos nath nhw ddangos adrannau gwahanol o'r ysbyty fi, a nes i ddod ar draws grwpiau gwahanol o staff. Un o'r profiadau ges i oedd mynd rownd y ward arenol efo fferyllydd, a dwi'n meddwl ar y pwynt yna nes i y penderfyniad bod fi eisiau gwneud fferylliaeth yn brifysgol. Mi oedd y broses o gwneud ceisiadau i brifysgolion yn un eitha stressful. Oedd gwaith lefel A newydd dechrau, oedd yn step yn anoddach na'r gwaith sy'n gael yn ei diarfer efo, ac oedd y penwythnosau yn cael ei gymryd i fyny gan ddiwrnodau agored ar draws y wlad. Wedyn, doedd hi'n amser i sgwennu datganiad personol. Mae'n bwysig gwario lot o amser ar hwn, achos hwnna di'r peth cyntaf mae'r prifysgolion yn ei weld. Wedyn, fi eisiau ddigon lwcus i gael gwahoddiad i gyfweliadau. O hwnnw yn amser eitha nerfus a stressful, ond mae o'n brofiad rili da ar gyfer y byd go iawn. Ers bod yn y brifysgol, dwi rili wedi mwynhau yn amser. Dwi di teimlo fatha bod fi wedi datblygu fel person. Dwi'n llawer mwy annibynnol, a dwi wedi gallu datblygu fy sgiliau trefnu amser, a dwi hefyd wedi rili mwynhau coginio bwydydd newydd yn hyn. Dwi hefyd wedi gwneud lot o ffrindiau gret, a dwi'n meddwl bod hwn yn rhan pwysig iawn o brifysgol, yn enwedig os da chi'n symud yn bell o'r wrth eich teulu a'ch ffrindiau. Er fod dod i'r brifysgol wedi bod yn brofiad gret, dydy bob agwedd ddim yn hawdd. Mae'r gwaith yn llawer mwy arbenigol, a mae yna lot o waith chi'n gorau gwneud ar eich ben eich hunain. Ond wrth i fynd amser fynd heibio, nes i sylwi na'r motivator gorau i fi ydy bod ar placement mewn ysbytai a fferyllfeydd, lle da chi'n sylwi bod y gwaith da chi'n neud yn brifysgol yn cyfri ac yn bwysig ar gyfer y math o waith da chi'n neud. Ar ôl gorffan 4 blynedd yn y brifysgol, mi fyddai'n mynd i weithio fel fferyllydd. Efo fferylliaeth, mae angen gwneud blwyddyn o waith o dan hyfforddiant cyn cyfrestru fel fferyllydd. Y pre-registration year maen nhw'n galw hwn, ac ar ddiwedd y flwyddyn yma, mae yna arholiad eistedd i gyfrestru efo'r GPHC, o General Pharmaceutical Council. Ar ôl hwnnw, mae yna lot o opsiynau i gael. Fedrwch chi weithio mewn ysbyty, mewn fferyllfa gymunedol ar y stryd fawr, mewn feddygfa teulu, neu mae yna gyfleoedd eraill fel gweithio yn y byd diwydiant neu iechyd cyhoeddus. Felly, mae yna lot o opsiynau i wneud efo'r gradd yma.